Kira mukariritie wo ikundi kia nthuki mbithi na riitwa Igembe Youth Coalition nibethirite bakigwata mbaru ngavana Mutuma M'Ethingia kuumania na wambi bwawe ati mianka ya Somalia na Kenya ikigarurwa kenda kumbithia biashara ya miraa. Bugwite buu bukaguna bunene biashara na kinya raimba kimera kii na kinya kwabelia biashara ni antu baria bethirite bakinyilia murimi wa miraa. Nibakathite kinya mubunge wa Igembe Central ni kiria bakuuga nethirite ari mustarini wa mbere kuthetera kimera kii. Dennis Mugendi aina nteto ii. Turenda gutangazira Amiru ati miraa ni itikiritue kwambiriria gwita na barabara yukumite Somalia. Ruru ruri rwaria rwa ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia na mwenene jwawe kuri na ma MCA gutumiria miraa ndetikirirwe i thirikari igendagua na barabara mwanka nthiguruni ya Somalia. Ii rwaria rwitite na mbere na kwamukirwa na maugambi mwanya mwanya ni akari nterene iji cia Igembe kuria miraa irimagwa, na bamwe ni gikundi kia antu babethi kia Igembe Youth Coalition gukurukira mukariri giti wao Namani Muretemu. Gikundi kia Igembe Youth Coalition itulwelete tukoona nandi ni Musa twinwe na i Musa tutumiri ura wiyite kwokwa kaunti e Meru. Musa o Meru naaritie mantu ya miraa yarararirie na yatuwiritie mono twi nthuki mbithi ya area ya Igembe. Ni igita riraja akuuga baria arimi na biashara ibatwire thinene bagikarwa mawirane ja urongo, indi nandi gukurukira Mutuma kuri na uuma bwa weru. Naisi murio miraa nibwo untu thaai abanganitie mikakati ya gwokwa kimera kia miraa na utethia kaunti ya Meru amirita Misiri e thina ira twithiritwe tuturite ita riraya na tuturaa kwirwa ati tutafanya, tutatenda, lakini uti untu inya bumwe bwabwithua bwa miraa. Mugambo jungi ni kiri mubunge Dan Kiri, uria akwirikana nethiritwe ari mustarine jwa mbere gutetera miraa, nandi barimwira na agwatani inya abunge bangi gutetera miraa nkuruki kurio kinya kumitene ndaweni cia mbogita aria iki ni kiama kia Nakanda. Daniel Kili Karitho, ndakuromba Mheshimiwa Dani Kili, nontu imbicie wi mheshimiwa wetu ndu na watemwa, ndamweku ethoma miraa. Umba kugwatanithia abunge bonthe ba Meru County, ubaendi ki ngavana, bagwatanire na ngavana na miraa yetu yakombolewa. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.